Financial assistance ma swnamnai. Financial assistance ma rinai. Financial assistance ma rinai. Health insurance ma rinai. Health insurance ma rinai. Health insurance ma rinai. Enlistment ma rinai. Ahai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini manthai ma rinai. Chini manthai ma rinai. Kwtal khe replacement policy ma swnamnai. TTAADC ni ICT doctor Tiprasa media rokno advertisement ni harang pinang khaimani aboni jobab ma rinai. TTAADC hapangni ICT doctor Tiprasa media rokno advertisement harang pinang khaimani aboni jobab ma rinai. Iya khe choba kotor cholinai. TTAADC ni ICT doctor Tiprasa media rokno harang pinang khaimani aboni jobab ma rinai. TTAADC ICT doctor Tiprasa media rokno tamni bagwi advertisement di aboni jobab ma rinai. Chwng kunu bodolno tornani, loknani kebono yaksi suna thangya. Chini sanmung sorkarni thani se, political party ni thani ya, kunu neta ni thani ya, kunu MLA ni thani ya, kunu MDC ni thani ya. Chini sanmung department ni thani se, chini sanmung sorkarni thani se. Tamo chini sanmung? Aswk bosor ADC manmani, tabuk bo ADC hapangni nigisa kunu policy se kwrwi, nini Kokborok koktwma thumnai rokno, nini channel rokno advertisement rwnani bagwi kaisa ban policy se kwrwi. Phiya ba bo ha o hapang phaimani yagulo belai khe chwng khatungo hapangno chwng appreciate ma khaio, committee swnamjak kha policy khlainani bagwi. Phiya ba kaisa phano meeting nangkha o committee ni, bai khe nwng policy kwtal khainai? Khlaijak ya kaisa phano. 3 bosor pai thangkha. Ordek ni kwbangma pai thangkha jora hapang ni, 5 bosor kaisa hapang tongwi mano. Tai 2 bosoro nwng khlai da mano? Nwng kok rwdi. Belai khe uanama singcha. Chwng kha nango. State government to bo chwng karjago. Press club o, Agartala Press Club o chwng membership se maya, 5-10 bosor nasingwi bo. Government ni facility manale porer kok se. Chini media channel rok aro enlistment manale porer kok se. Phiya ba bole majority buini dopha mang se twi tolwi tongo hwnkhe bai khe mana ba chwng. Chwng samno khatung, chini ADC hapang, obo Tiprasa ni hapang, oro joto MDC chini Tiprasa, oro joto EM chini Tiprasa, chwng khatung mani, chwng khatung mani, borok le mungsa swk rwbano hwnwi. Aboni bagwino chwng kha kha nangwi, jan pran rwui, chwng borokno chubamani. Phiya ba tabuk, tabuk, tabuk biyang thangkha kok. Tamo wngkha norokni kok, norok kok rwmani o emang. Chwng nugwi mano, state government ni hingkha khe health insurance tongo, free health insurance. Wngwi mano chwng bemar, bemar hamya manjagwi mano, attack wng mano, accident wngwi mano. Phiya ba nugwi mankha practically kok. Khoroksa reporter, khoroksa koktwma thumnaino bai khe choli tong. Maso nwng bwswk man, hatirok, hatirok khainani nini kuda kulok sara swng kebo. ICA department ni bwkhaktwi Tiprasa media rokni bagwi workshop khaijakma se borok khai. Nini headquarter ni Khumulwng chengna bwla ha? Nwng tang Khumulwngo bar workshop khaiya? O wanjwi rok jaga o. University da bo Tiprasa ni jaga da? Lakh lakh rang swbaiwi. Kaisa no Kokborok ni phirokmung phan kwrwi, rang kwrwi, ADC state government rang rohoya. IC department to rang se kwrwi hingkha khe, o phatar haste ni phainai reporter rokno, are reporter rok saboni nograi, chini nograi, chini press club ni nograi, chini media organization nograi se. Chwng masa yang mani chini press club jaga kwrwi mani, lekha thai jaga kwrwi mani, o jaga kwrwi jaga o chwng bono tubui chwng practically phunuk rohorna muchung mani. Phiya borok tam khai, lakh lakh rang swbaiwi thanai, thanai maso phaikha. BTC ni reporter rok tei jona 3 lakh rang swbaijakha pho. AC gari gari guri rwkha, phunukha. Hotel o tongkha, cha rwkha mangso bai. Wak bahan, tok bahan joto chini Tiprasa rok cha rwkha. Phunugwi rohorkha, Tipra o ekdom kuno problem kwrwi, media rok ekdom develop Tiprasa rok. Haino hai, ma se pungya ko tai waisa o BTR ni borok haino hai reporter rok phai phiro. Mukthang mangpili phunuknani, nuknani kirijakmani bagwi haino hai chini press club ni nograino se borok department ha lakh lakh rang khalai, khalai berari tonwi kha, Narkel Kunjo, Sobi Mura. Borokno berai rwnang khe borokni rang tong. 3-4 lakh tangwi rang khoros khai. Nini kaisa YouTuber, kaisa Kokborok channel no nwng 3000 ni Maharaj ni birthday phaimani se, nini Indigenous Day wngmani se. Joto Kokborok channel no advertisement rwjakya. Nwng tamo hapang? Nwng saboni bagwi hapang? Yes. Nugwi mankha chwng phatar, ADC ni phatar ni kubun kubun dophani news channel, kubun dophani newspaper rokno mase mase lakh lakh advertisement twlangwi tongo. ADC ni rang saboni rang, Tiprasani bagwi se phaina ble. Tiprasani bagwi phagwi phaiya, phaikha hwnkhe tangwi tini Tiprasano obo khoros khaijakya. Tangwi general channel no rohna nang. Wanjwi newspaper no rohna nang. Phirokmung da tong, ADC ni CEM? Phirokmung da tong, ICT department ni EM? Kwrwi borok twi bukhuk twi kuplung. Balai wanama singsa, kubui kok sakha hwnkhe chajak yang nai, neta rok chajak yang nai, kunu bodol ni chwngno ajok ojoma rok chwngno chajak yang nai. Chwng kisa saya tongkha, khalokkha, jora rwkha, memorandum yapharkha, meeting achukkha. Achukmani 1-2 din simino borok chuku chuku khe phunugo. Hoitoba chwng tini o jaga o lama o achukmani o 1-2 din borok chwng bai meeting khainai, kok sanai. Sapta kaisa khe no haisukma chai thanai, haisukma. Tangwi hwnkha khe, mane lachima singsa kok. Ang sao norokno, jodi norok department no twi rwna rwngya khe resign khai rwdi tini no thani. Resign khai rwdi. Bukcha tongthang aptwi hai department. EM kwrwi. Saboni bagwi o hapang? Mane policy se kwrwi kho chwng, chwng buphuru chwng chini health insurance bagwi kok sachinai, chini pension ni bagwi buphuru kok sachinai, press club building tangjani bagwi buphuru kok sachinai. Buini state o thangkha hwnkhe jar jar jotono press club tongo. Tabuk bo press club thang naidi, sata rwjak, tala rwjak, borok da tong? Kaisa chair table da tong? Buini press club hwnkha khe hotel bai baksa joto facilities tongo. Restaurant tongo, tonjaknai bo jaga tongo, buini hasteni borok phaikha hwnkha khe chini khe lengna thai jaga se kwrwi. Nugwi mankha chini media rokni bisingo bo dalal, dalal, kubui kokno sayawi hui tono borok. Khoksa khoknwi yapharjakma bai kubuino hui tongkha hwnkha khe nini ani simi loss wnglak, oro achuknai rok simi loss wnglak, nini bo loss wngnai. Hapang pai thangkha hwnkha khe, o hapang pai thangkha hwnkha khe chwng sabono sannai? Oro nugwi mankha chwng Khumulwng Press Club simiya, kwbangma press club hachalni Korbukni phai sok paikha, Ambasani phai sok paikha. Jotono samung khibi, nok nukhungni bwsa bwtwi khibi, karon tamo? Chwngbo phunukna muchungya ble chini dopha bo bwtwi khe choli tongmani. Norok sinina se rwngya nini dophano. ADC o kaisa kaisa program wngkha hwnkha khe Agartala Press Club o gari khungni khungtham rohorwi charwi kharwi reporter tubujago, nono khe si siniya. Twi botol suti yaphre, twi botol. Achukmani jaga rwna khe le sabo tor nini bagwi? Buini dophani reporter tor, nini dophani reporter da tor? Tabukle nwng khasi sidi, norok khasi sidi. Chwngbo jora rwkha ble, ordekni bisi chwng jora rwkha. Ta bandi sidi, nwng sak sak se bandi tongma kwlaio hinya khe. Mane sanjaknai, sajaknai chini thani kwbangmano tongo. 11 dopha dabi chini. Gonda kaisa lai tongkha. Phara phaikha ADC department ni kebo EM, MDC, MLA, CEM phaiya. Tar mane chukjakya. Nini Tiprasa koktwma thumnairok o jagao satungo achugwi bokhorok da mihimwi tong, kebo phidingya thang, borok khobor nahaiya. Phiyaba chwng tai gonta kaisa nasinglak. Tai gonta kaisa nasinglak. Chwng tamo khai? Norok nuknai. Chwngno bui hwnwi mano, kwchang kwchang khe norok kok sai man bwla hwnwi. Phiyaba kwchang kwchang khe kok salai man norok nus nukya hwnkha khe norok chwngno proshno khainai. Kwchang kwchang khe onek chwng gol table khaikha. EM ni quarter achuk laikha, office achuk laikha, unofficially achuk laikha, officially achuk laikha. Kun mane da tong o kok salaimani o meeting ni? Policy tamo se saimanya kuna borok. Chwng Khumulwng Press Club Media Organization bwkhak twi yapharjaka. Joto state ni policy borok boti khe adopt khai choli tong. social media ni jora ba social media rokno borom khaiwi ADC hapang khlai mankhamu. O jagao 6 mas ni bagwi phano temporary policy swnamwi joto YouTuber rokno, o YouTuber bo bini sakni bagwi ya ble, bo dophani bagwi samung khlaio. Bwswk man ba ADC hapang bo riya, state government bo riya, khe bwswk man YouTube o 1 mas 2 mas pore 7000, 8000 man na, o bai keboni pocket to cholina, nukhung to cholina, choliya. Dophani bagwi khlai tongo. Phiya ba siniya norokno, chwngno siniya. Phiya ba siniya hwnkhe chwngbo kebono sini glak. Chini choba choli thangnai, obo simiya, chwng tiyar tongo, manya sak chwng. Oboni se tei kuthung se kuthuk, chwng choba choli thangnai, chwng wansoknai. Tabukbo, tabukbo ADC hapangni bwkhak tei kunu response kwrwi hwnkha khe, chwng oboni se teibo kuthuk, oboni se teibo kuthuk chwng chobao thangnai. Aswkno hambai. ICT hai hai! Hai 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 hai! TTAADC ni ICT hai hai! Hai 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 hai! Sabono khe khajani, sabono khe phikungni, aboni jobab ma rwnai! Sabono khe phikungni, sabono khe uklokni, sabono khe bwskangni, aboni jobab ma rwnai! ICT hai hai! Hai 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 hai! ICT hai hai! Hai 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 hai! State government ni ICT rang sokphaimani chwngno hisab ma rwnai! State government ni ICT o rang phaimani chwngno hisab ma phunuknai! ICT hai hai! Hai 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 hai! ICT hai hai! Hai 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 hai! Hai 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 hai! ADC ni ICT hai hai! Hai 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 hai! ADC ni ICT hai hai! Hai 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 hai! Nini manthai ma rwnai! Hai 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 hai! Nini manthai ma rwnai! Hai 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 hai! ADC ni ICT chini hanang panang khlaimani jobab ma rwnai! Hai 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 hai! Ei, sakang thangdi, sakang thangdi, sakang thangdi. Oi, sakang thangdi. Convener rok kok sadi ta, convener rok. Sir, obo khe chini memorandum. Kai kha sanmung. Advertisement policy to long time discussion choli tongo. Hingke chwng already mane chini legal advisor motamoti tabok salai tongo. Aphano teisa tongna khainai. Oroni je demand tongmani, oro salaiya. Table o achugwi salai tongo. Je noni khainai noni sabo. Noni application o khainai. Chwng to already earlier government to omo hai kheno aswk positive ya. Nirok bo nukgo. Chwng to chini nok bai to already discussion khaijak, health insurance wngthung, life jacket bo chwng deliver khaijak. Nini accreditation rwani bagwi je policy khainai nangmani bo bo chwng process khaijak. Sudu chini omo fund crisis ni bagwi chwng je nono help khaini muchungmani chwng khaimaya wngkha. Insurance rok bo jotono uansukjak. Borok bai to already si discussion wngjak. Ya, sir, kok khe abo baksa baksa chwngno tabuk kaisa khlai tongo, norok bo sai mano, chini Khumulwng Press Club tongo. Khumulwng Press Club ni under o kwbangma chini press club motha rok tongo. Hwnkhe o jaga chini press club rokni bisingo chwng naio jotono, chini Tiprasa rok jotono thansa wngthung. Chini bubagra jemon ringma hai thansa ni bagwi chwng bo haino naio, chini Tiprasa rok jotono thansa wngthung, hamjalai tongthung, ek khe tongthung. Chwng obo chaitogwi tongo. Phiya ba baksa baksa ni hwnkhe jemon romdi, phikungni tei khajani amo hai khe chini phini kwbangma problem tei complain khlaima bagwi chini kwbangma wngmani bagwi chwng omo hai khe kisa ma salaikha. Hwnkhe chwng borok bai bo kisa misa direct salaikha, haiphano borok gosiya baksa baksa kwbangma ukluk twi chwng naio norok chwngno tabuk mane thansa no khai tong, thansa khe tongma khe jotono kaham. Recently je nirok mane kisa kok mani bo to chwng buchikha, boro jaga wngkha. Mane kai media ni journalist rok phai phuru bo to chwng aswk lai phano next time o jate mane bahai khe lama cha, bahai rok chwng uansuk lainai, aphuru no salainai hai se. Hwnkhe Monday o to Monday o to meeting aswk lai table talk kaham khe. nini kok no ang kaisa swngna muchungkha. BTR bai phaida tong phaida aboni chini kunu matter ya. Chini sanmung hwnkhe abo se hapang phaimani 3 months ni bisingo chini advertisement policy swnamna hwnmani je kok rimani chwngni dabi norok kok riwi chwng sanmani se. A jagao tabuk tamni bagwi 3 bosor wngwi tongo tabuk phano swnamjakya kok. Omo to chwng advertisement policy ba nirok bai no achuk laiwi nirokni suggestion bo nakha, press club bo submit khaikha, TPAF bo rokha, Kokborok Media Forum bo submission khaikha. Submission khailaimani bisingo chwng scrutiny khai tongo, jate waisa adopt wng paimani pore kuno mane mistake wngya na twi, jotoni benefit ni bagwi jate ADC bo ulo last o problem face khaiya na twi, jate chini Tiprasa bo jara eligible ya, suja kok jara eligible ya no bo chwng bahai khe bo lama si roima, boni lama chwng naituk tong hai se. Chwng state ni advertisement policy rokno chwng adopt khai ha, central ni no khai ha, ba onyaino state ni no chwng khai ha, hwnkhe to maximum chini Tiprasa maya wng painai suja kok. Hwnkhe chwng jate chini Tiprasa no maximum bahai khe roima, boni bangwi jate ulo chwngbo problem face wngya na twi, karon tini to kwbangma news media no khai tongo, YouTuber no khai tongo, borokni subscriber belai kwbang wng tongo, viewers kwbang wng tongo. Hwnkhe jate chwngbo ADC bo next ma generation no jate problem wngya na twi. Kwbangma phai hwnkhe to ulo to robai maya wngnai, hwnkhe baksa tabuk chwng special categories rogo bahai rogo bahai khe roima, boni bagwi to rule frame nango. Hwnkhe nokbo properly chwngno suggestion rwdi, chwngbo bono scrutiny khainai, chini jara tabuk expert tongnai rokno chwng naiphugwi no khailainai. Hwnkhe policy decision nawani to kisa time nanai, bo to ang nokni thani nakarwi jodi lerwi tongkha hwnkhe, kintu thangnai aswk previous 40 year above kai thangkha, tabuk 40 year kaha ADC. Agi to boni bagwi bo kunu kok sajakya, khwbo khwnajaya suja kok, media rok omo hai khe khwbo khwnajaya hai se. At least chwng nirokno khwnai tongo, at least chwng nirok bai solution khainani bagwi lama nai tongo. Chwng jodio tabuk chini main to fund kwrwini bagwi chwng oro jaga jekunu policy tabuk nirok sio ICA ni fund bwswk ba 32 lakh only. Hwnkhe 32 lakh chwng tabuk joto khai tongmani to chini juda fund no kisa arrange khaiwi bahai khe khaima bono se nailai tongo. Hwnkhe chwng chini o nirok bo sio chini expert borok bo aswk kwrwi, expert borok kwrwini bagwi chwng kisa ma naising. Hwnkhe nirok bo kisa naisingdi. Chwng naisingwi no khailainai jate chwng joto ni bagwi benefit wngnai ja. Media bo jate oro jaga positively support khaikha hwnkhe se chini lama chanai hai se. Chwng ADC simi wansugwi khaima bai nirok bo wansukdi. Laithangjak salo, laithangjak salo je Maharaja achaimani salo je advertisement rijakkha, kaibrwi Kokborok channel no rijakkha. Aboni bisingo tei kwbangma channel rok manliya, rijakliya. Tamni bagwi rijakliya abo? Tamni bagwi kaibrwi channel no simi special rijakkha? Kaibrwi khe tamni bagwi manma khlai, bo to tamo tongwi special tongwi manma khlai? Kokborok channel o to nirok bo joto sio. Chini tabuk to kaibrwi no chini Khorang, Swrang Sati, nini Kok Tripura, nini omoni bisingo no Kokborok ni channel o to tong tong. Jeta state o bo register tongmani borok. Hwnkhe chwng aroni onujai chwng khaikha. Baki bo, to bo policy no follow khai borok no rijakkha. Tabuk kuno policy tolisi kwrwi chwng chini Tiprasa channel hisabe chwng borok no tabuk phunukmani bagwi ba naijakmani bagwi tei borokno bo kisa help khainani bagwi chwng. Chwng to aro nukha je work order rijakma jagao borok je general rokni jeta enlisted channel borokni category o borokno advertisement ni work order rijakkha. ADC hapang ICT doptor aborok khe enlisted da borok no abono nai da rw policy ni bisingo khobwi da rw na policy khobjak ya rw. Kono enlisted rok bo kwrwi kho, policy bo adopt khaiya kho. Chwng just tabok chwng advertisement rwna nango ba omo khaina nango hi khaijakmani hai se. Hwnkhe amo haino wngwi tongo hwnkhe policy bo adopt khaijakya hwnkhe tei kubuni Kokborok channel rok tamni bagwi rwjakya o kaibrwi simi specific bagwi bahai tangwi rwjakha. Tei to chini Kokborok channel to tei kebo register kwrwi no bo sio. State o bo register enlist kwrwi, Chini oro, chini oro to kunu kwrwi no. Ba borokni kuno omo bo kwrwi. Je RNI rokni je nawani bata rok bahai rok bo kwrwi hwnkhe bahai khe chwng rwnai ba. Abo oro kheno jasai de khainai khe je borokno rwmani. Borok je enlisted no, state government ni policy ni state o tongkha hwnkhe no state ni omo bai no chwng khaikha hai se. Sir, kom se kom uko je tabuk kholai man, abo bwswk ni bising complete rok wngya? Policy. Policy bwswk koi mas ba koi mas? Nailaini ta nirok bai aswk lai, round table aswk lai ni. Age aphuru sombar o discussion thik khe khainai aswk lai kok salai. Bwskang sombar. Ta bwskango to chithi rwjak ble, norno to miya phuru sarwi bo to chithi rok ble. Kisa sir, bwskang thanai lai thanai din rogo nukha khe, nukha nukjakha je koyekta channel rokno simi je norok tak saka register tongo hwnwi. Bongni norok tamo register nugwi rikha ba borokno khe? Borok state o mawi tongo. Ani bangwi chwng state ni jehetu mai tongo ba chwng borokno bo rokha. Plus chini Kokborok ni bisingo borokno mane front line o tongo media ni bisingo. Sir, hwnkhe chwng on the record ma sao, borok policy no follow khai je norok borok advertisement rw hwnkhe. Chini kunu policy kwrwi kho, tak se jora policy adopt khai je. Sir, kaisa swng policy kwrwi hwnkhe bahai khe borokno implement khai rima kha, tei oborok bo Tiprasa bla, borok Tiprasa hwnkhe oborok bo Tiprasa bla, tini je kok thumnai rok. Tiprasa phale kaisa guideline ni bisingo ma tongnai bole. Policy kwrwi hwnkhe bahai khe policy hani bang ta policy khaini nai tongo, jate chini Tiprasa media rok jotono benefit ma thung. Boni bagwi to chwng sai. Aboni policy implement khaina swkang bai khe rijagwi mankha. Tabok je maya wng tongmano marwani bangsi chwng to uansuk tongo. Hingke oro jaga chini Tiprasa bising maha, hingke nirok bo khatungmani se nango. Ang maliya hwnwi jolai to wnglailiya. Jate jotono marwani bagwi chini rok bo uansuk di hai se. Borok tani mankha hi swngmani hingke chaya hai se. Borok tani mankha hai hwnwi swngmani chaya hai se. Borokno rotwi chwngno bo rodi. O kok se wngni nango. Ar sir, thanai, lai thanai din rogo nukha je norok organization rokno se twi bwskang twi himo. Ar jara press club jeta naki government ni sob somoi support o tongo press club, state wngthung, government ni, government ni hoite borokno kuno tangwi borok jara organization rok twi himna kwlai. Na, na, borokno twi bani bang kuno sajaya. Borokno guest hisabe or borok accept khaikha, gurikha, aphuru gurikha, borok personal level o hoito sini laina. Haikhe thangmani chini ADC ni hoito borokno nirok borok bai tongdi hinwi hoya. Twma khe chwng liaison officer rok kha chini Bipin no aswk si. Oro jaga borok hoito personal level sini laiwi thangkhana, boni bad baki ang kuno siya, chini ADC kuno siya hai se. Aro thangwi borok loge loge wnglai tongkha, bo to saimaliya hai se. Kintu officially on record kwrwi, document kwrwi je nirok bono loge rwdi hwnwi kuno chwng chithi rwjak kwrwi hai se. Record tongo sir. Borokno ICT department, kwrwi. PU se borokno appointment khaijak, Bipin bai Roton no. Borokno tour khainani bagwi. Bo to chini office ni staff. Bipin bai Roton to chini office ni staff. Borokno to liaison officer hisabe roi rokha. O media rok phaimani bo chini ADC ICA hoite borokno saya je nirok borokno loge rodi hwnwi saya. Hoito Bipin, hoito nini Roton borok hoito chiri hoi nahok khna wngwi mano. Department issue khaijak sa. Na, na, omoro to liaison officer si. Borok to chini department ni kormochari. Na, issue, chini issue to abo ya sir. Main issue to chini abo ya. Chini main issue hwnkhe chini manthai je advertisement policy khlaina hwnmani aborok chini manthai. Chwng to advertisement policy ni bang to sa ha. Plus chini press club no bo chwng manwi roni bangwi 3 month kai thaha. Nirok ni room space kwrwi ni bangwi nirok nai maliya, bo to chini chaya kwrwi. Chwng to already press club no 10 lakh ni furniture ni bagwi allot khaijak. Chini press club rok space kwrwi ni bagwi borok nai maliya. Tabuk bo manwi pending o tongo. Tini phano nanai space rok khe tini bo wngwi hai se manwi paijak. Hingke chwng to positively samung khai tongo. Jodio delay wngmano, boni bangwi norokni thani nakar sano delay wngmani bagwi. Acha, bike lama rogo to sir songno bachawi aswk discussion khlai choli do borokni importance. Nang khe next to alada special meeting Monday o khlai, Monday, Monday. Hingke aswk nung si belai belai khe hambai sir songno, hingke chini tinini je chwng ringlaiwi chwng kisa khadumani phunukmani, chini sir song phaimani bagwi belai belai kheno hambai. Chwngbo buini borok ya, chwngbo o hani bwsa, chwng norokni logini tongo, chwng norokno hamjago, chini Tiprasano chwng hamjago, chini Tiprasani hamyani bai chwng kunu din, kunu din phano kok thaisa hamya kok saglak, chwng kaham kubui lamao chwng tongnai. Oboni bagwi belai belai khe norok phaima bagwi chwng norok bai belai belai kheno chini hamjakmung tei khulumung yapharo, norokbo chwngno chini logi tongo, Tiprasa wngwi chwngno naharkha, aboni bagwi chwng belai belai kheno bwkha bai khusi. Hambai. Hwnkhe chwng ro sawi naharlai, ro sawi naharlai. Ro malailai kok Copy bo yapharkha. Ei, yapharkha. Signature.